Itu Supra 125 yang ngorok-ngorok Bu, suaranya ngorok-ngorok kayak apa ya, kayak filter bocor, suaranya ngorok-ngorok. Setelah aku buka ternyata ini nggak main Bu. Ke vakumannya kurang, intinya ini nggak mau menet. Cek ini aku bukain membrannya. Kita ora toh. Membrannya bro, ini membran 2 lubang hawa di head yang sistemnya otomatis. Suaranya gini bro. Di tingkat kevakumannya ini kurang, harusnya kan halus gini. Ini kalau ngedorong sana halus, ini ditutup pun suaranya tetap ngorok-ngorok. Bingung sampai kena apa tadi yang harusnya gini. Suaranya gini, tetap kayak gini. Ini harusnya gini. Nah ini yang trouble apanya? Menurutku ini yang trouble vakum membrannya yang di sini. Dia kan mainnya model klep, isep enggak. Harusnya gini suaranya. Jadi Supra 125 harusnya halus. Lihat sistem kerjanya itu. Oke, coba kita tutup bro. Suaranya gitu tuh, ngorok-ngorok. Salah. Padahal ini nggak bocor loh. Suaranya nggak gitu. Harusnya kan begini. Oh ini bro, ternyata masalahnya ada di sini nih. Selangnya bocor. Selangnya ya bro, selangnya buat tadi aku curiga itu pasti perselangan. Oke, kita akan kembalikan seperti semula. Kita akan potong ini, pasti sembuh nih.
benar. Sampai ini, ojo lali gini, kleme lho. Ya nangil ini kayak minyak sih deh. Ini solasi oli ini. Aduh, baterai entah. Jadi sesak bre. Lebono ini kan anu ora kemrokap. Ya. Oh, halus. Tinggal kencangkan. Sip. Udah halus ya. Oke bro, suara ngorong-ngorong yang ada di Supra 125 salah satunya adalah ini lubang buangan dari head atas masuk ke membran ini, masuk ke membran ini bro, terganggu akibat pecah selang. Akibat pecah selang. Sekarang udah halus lagi, ya. Oke, kurang lebih seperti itu. Semoga videonya bermanfaat. Salam kuku kotor. Salam kotor.